Nam bheachd-sa, ged a tha làn chlàr-bìdh againn air a' bhlàr a-muigh, tha aon lus, aon bhiadh, tha nas fheàrr na càch. Lus nan dearc! Seo agaibh na dearcan. Cluinnear diofar ainmean dhaibh, leithid dearc-choille. Agus sin dìreach far a bheil mi an-diugh, anns a' choille. Gheibh sibh lorg air dearcan ann an coilltean agus beanntan na h-Alba, agus mar a chì sibh, bidh na duilleagan a' tionndadh dearg cuideachd. Seo an t-àm an lorg eadar an Lùnastal 's an t-Sultain, tha iad glè phailt. Tha dearcan air leth math airson ithe amh, ach tha iad cuideachd math airson còcaireachd. Seo agaibh recipe caran sìmplidh, seo na tha a dhìth. 110 gram ìm, 110 gram flùr èirigh, 65 gram siùcar, dà ugh, 100 gram de dhearcan. Brùth an t-ìm agus siùcar còmhla gus uachdar a dhèanamh, an uair sin cuir flùr ris, agus cuir na h-uighean ann, agus brùth a h-uile càil còmhla, na dearcan a' dol a-steach mu dheireadh, agus sin e. Cuir dhan àmhainn e airson leth-uair a thìde aig 180 degree. Sin e deiseil ma-thà, ach dè seòrsa blas a th' orra? Mìorbhaileach. Blas nam beann.